Le soleil décline lentement sur la terre ocre de la savane. Un ciel flamboyant, strié d'orange, de rose et d'un bleu profond, enveloppe les plaines infinies. C'est l'heure où le monde ralentit, où les ombres s'allongent, et où les secrets du jour se préparent à s'endormir. Dans le village Massaï de Nalango, les derniers souffles du jour sont rythmés par les pas des femmes revenant du puits, les rires des enfants courant entre les huttes, et le crépitement discret des feux de cuisine qui s'allument. Chaque hutte, faite de terre séchée et de bois tressé, est comme un cœur battant, vibrant au rythme de la tradition. Assise seule sur un vieux tronc, à l'écart de l'agitation, se trouve Néléia, une jeune fille de 18 ans. Sa peau est d'un noir profond, magnifiquement lisse. Ses cheveux, courts et soigneusement taillés, révèlent son port de tête noble. Ses yeux, sombres et vastes, semblent chercher quelque chose au-delà de l'horizon. Elle ne parle pas. Elle pense. Néléia est l'une des filles les plus admirées du village, non pas pour sa beauté seulement, mais pour sa manière de regarder les autres, de comprendre sans parler, et de marcher avec la grâce des antilopes, libre mais farouche. À quelques mètres de là, son père Olumaru, le chef du village, se tient debout devant sa hutte. Drapé dans un chuka rouge sans orné de perles blanches, il observe sa fille sans mot dire. Dans ses yeux, on peut lire à la fois la fierté et la gravité. Il sait ce qu'il va annoncer demain. Néléia sera donnée en mariage à Buru, un guerrier respecté, fort et riche en bétail. Mais aussi un homme dur, impassible, bien plus âgé. Olumaru croit faire ce qu'il faut. Il croit honorer les traditions. Mais dans le silence qui s'installe entre lui et sa fille, il sent que quelque chose l'échappe. Ce que le vieux chef ignore, c'est que dans le cœur de Néléia, une autre histoire bat. Une histoire qu'elle garde cachée, comme un chant interdit qu'on n'ose pas fredonner, et pendant que le soleil s'enfonce doucement dans la terre, Néléia ferme les yeux et murmure un nom qu'elle n'a pas le droit d'aimer. Le matin se lève sur Nalango dans une lumière pâle et dorée. Les chants des oiseaux percent doucement le silence, et la rosée s'accroche encore aux herbes hautes autour des huttes. Les premiers pas du jour se font prudents, comme si la terre elle-même hésitait à sortir du rêve. Dans la hutte du chef, un feu fume doucement. L'odeur du lait chaud et des braises parfume l'air. Néléia est agenouillée près de sa mère, qui tresse calmement des paniers. Elle devine qu'un trouble flotte dans l'air, quelque chose d'indéfini. Sa mère, d'ordinaire bavarde, évite son regard. C'est alors qu'Olumaru entre, suivi de 2 anciens du conseil. Il se tient droit, fier, son visage fermé comme une porte qu'on ne peut ouvrir. Il s'assied au centre de la pièce et fait un signe. Néléia s'approche, le cœur serré. Elle connaît ce rituel. C'est le moment des décisions. C'est le moment où les filles deviennent des femmes, ou plutôt, des épouses. La voix du chef s'élève, grave, respectée. Ma fille. Ton enfance a été belle, et ton cœur est pur. Il est temps pour toi d'honorer ta lignée. Le conseil a choisi pour toi un homme digne. Il te prendra pour épouse dans 3 lunes. Silence. Néléia ne dit rien. Elle ne pleure pas. Mais dans son ventre, tout se noue. Son souffle devient court, il s'appelle Buru. Guerrier vaillant, riche de 40 vaches. Il saura te protéger, les mots tombent comme des pierres, elle connaît Buru. Elle a vu la dureté de ses mains, la violence dans ses yeux, la manière dont il parle aux autres femmes comme à des objets. Elle sait déjà que son cœur se brisera s'il la touche. Elle veut crier, refuser, mais une masse l'étrangle de l'intérieur. Son regard cherche sa mère, mais celle-ci baisse les yeux. Même elle n'ose pas défier la parole du chef, alors Néléia se lève lentement. Elle incline la tête, et sans dire un mot, elle quitte la hutte, droite, fière. Mais détruite, dehors, le soleil monte dans le ciel, indifférent. Néléia marche seule dans la savane, loin du village, loin des regards. Elle connaît ces terres comme sa peau, les herbes hautes, les acacias silencieux, les collines rougeâtres au loin. Ici, elle peut respirer, penser, pleurer. Sans honte. Ses pieds nus foulent la terre chaude, et son cœur bat comme un tambour de guerre. Dans sa tête, les paroles de son père résonnent encore, il saura te protéger. Mais qui protégera son âme ? Qui écoutera la voix qui crie en elle, celle qu'on apprend à étouffer depuis l'enfance? Néléia ne veut pas de ce destin. Elle ne veut pas être une femme qu'on donne, une épouse qu'on marchande. Elle veut choisir. Aimer. Rire. Être libre, et son cœur, déjà,
a fait un choix interdit, son esprit la ramène à Lemay, un jeune berger du village voisin. Il n'est ni riche ni puissant, mais il a ce regard tendre, ces mains douces, cette façon de l'écouter comme si elle était le monde. Depuis des lunes, ils se croisent en secret près de la rivière, là où les fleurs poussent même dans la poussière. Avec Lemay, Néléia se sent elle-même. Il lui parle des étoiles, lui apprend les chants anciens, l'appelle reine des vents quand elle rit, elle sait que s'enfuir avec lui serait trahir son père, défier les anciens, provoquer la honte. Mais rester. Ce serait trahir son propre cœur. Assise sur une pierre, Néléia lève les yeux vers le ciel. Un vautour plane au-dessus d'elle. Un signe ? Elle se lève, essuie ses larmes d'un revers sec et murmure « Je ne suis pas née pour être une prisonnière ». Derrière elle, le vent souffle plus fort. La révolte commence. Les rivières, dans les terres Masaï, ne sont pas seulement des veines d'eau. Elles sont des témoins silencieux des serments murmurés. Des rencontres volées, des vérités qu'on ose dire au grand jour. C'est près d'une de ces rivières que Néléia retrouve Lemay, à la tombée du jour. Il l'attend, assis sur une pierre plate, ses yeux scrutant l'eau. Quand elle apparaît entre les arbres, ses épaules se relâchent. Elle court vers lui, et il la prend dans ses bras. Un silence tendre les enveloppe. Ce n'est pas un amour crié, c'est un amour contenu, brûlant sous la peau. Ils veulent que j'épouse Buru, murmure-t-elle, la voix brisée. Lemay ne dit rien. Son visage se ferme, mais il reste doux. Il caresse sa joue, nous devons fuir. Ces mots, si simples, sont une tempête. Fuir, c'est abandonner sa tribu, défier les anciens, vivre caché. Mais rester, c'est mourir lentement, il reste là jusqu'à la nuit, allongés côte à côte, à regarder les étoiles. Chaque minute passée ensemble semble précieuse, volée à l'injustice. Dans la fraîcheur du soir, ils prennent une décision. Dans 2 jours, ils partiront. La nuit est tombée sur Nalango, et tout le village dort. Le silence est profond, troublé seulement par le craquement d'un feu mourant. Mais dans la hutte de Néléia, la lumière reste allumée. Elle prépare son maigre sac, ses mains tremblent. Chaque objet qu'elle y place, un collier de sa mère, une calebasse d'eau, une étoffe, semble une partie de son ancienne vie. Elle sort, pieds nus, sans un bruit, mais à peine a-t-elle franchi la palissade qu'une voix la fige. « Où vas-tu, ma fille ?» C'est son père. Debout, imposant, un bâton à la main. Son visage est dur, son regard froid. Néléia respire, les yeux brillants. « Je ne peux pas vivre sans amour, père. Je ne peux pas être la femme d'un homme que je n'aime pas. » Olumaru la fixe longuement. « Tu veux jeter la honte sur notre nom ? Briser notre lignée pour un berger, mais cette fois, elle ne recule pas. Je préfère vivre pauvre, libre, et aimée. Que riche, enfermée, et morte à l'intérieur. » Un silence lourd s'installe. Puis Olumaru baisse les yeux. Il ne dit rien. Néléia passe à côté de lui. Et il ne l'arrête pas. Néléia rejoint Lemay à la rivière. Ensemble, ils marchent vers l'inconnu, main dans la main. Ils ne savent pas où ils dormiront, ni comment ils seront accueillis dans d'autres terres. Mais ils avancent, les étoiles les guident. Les esprits de leurs ancêtres, peut-être, les protègent. Des mois plus tard, dans un autre village, loin de Nalango, Néléia et Lemay vivent simplement. Ils cultivent un petit champ, apprennent une nouvelle langue, chantent sous les arbres. Un soir, ils sont assis devant leur feu, un enfant endormi contre Néléia. Elle regarde Lemay et dit doucement « Je n'ai pas fui. J'ai choisi, à Nalango. » Olumaru regarde souvent l'horizon. Il n'a jamais parlé de Néléia depuis sa fuite. Mais dans sa hutte, un collier d'elle est accroché au mur. Il ne l'a jamais enlevé. Un soir, Lemay chante un vieux chant Masaï que Néléia n'a pas entendu depuis son enfance. Elle ferme les yeux. Le passé revient doucement, mais cette fois, il ne fait plus mal. C'est un pont. Une mémoire réconciliée. Dans le village de Nalango, des bergers revenant d'un marché racontent avoir vu Néléia vivante, avec un homme et un enfant. La nouvelle se répand comme un feu dans les hautes herbes. Les anciens froncent les sourcils. Mais certaines jeunes filles sourient. Quand Buru apprend la nouvelle, il entre dans une colère noire. Il brise sa lance contre un arbre, hurle aux ancêtres qu'on lui a volé son honneur. Mais au fond, il sait qu'il n'a jamais possédé le cœur de Néléia. Néléia rêve une nuit que son père est malade, seul, qu'il l'appelle en murmurant son nom.
Elle se réveille en sueur. Et pour la première fois depuis sa fuite, son cœur doute. L'amour n'efface pas les racines. Dans le village, un groupe de jeunes femmes se réunit discrètement sous un baobab. Elles parlent de Néléia, de liberté, de choix. Une révolution silencieuse commence à naître menée par les voix que personne n'écoutait. La mère de Néléia part en secret à sa recherche, guidée par les étoiles et une vieille amie. Elle retrouve sa fille, la serre longtemps dans ses bras. Aucune parole. Juste les larmes qui lavent la douleur, assises au bord de l'eau, mère et fille parlent doucement. Pas de reproches. Juste l'amour qui recoue les blessures. La mère comprend. Elle n'aurait pas eu ce courage à son âge. Un messager arrive à la hutte de Néléia. Il vient de son père. Une lettre. Une peau d'antilope. Quelques mots gravés au couteau, je t'ai jugé. Mais maintenant, je te vois. Tu es ma fille. Reviens si tu veux. Je t'aimerai toujours. Dans le village voisin, Néléia et Lemay organisent leur propre mariage. Pas de vaches échangées. Pas de chef. Juste la rivière, les fleurs, et ceux qui croient en l'amour libre. C'est simple. Mais c'est vrai, le mariage de Néléia inspire d'autres jeunes. Une nouvelle voix émerge chez les femmes Maasai. Elles ne rejettent pas leur culture. Elles la font évoluer. Lentement, mais sûrement, une nuit, Néléia rêve de sa grand-mère. Elle la voit sourire. Danser, chanter, tu as fait ce que moi je n'ai pas pu. Tu as changé notre histoire. Des années plus tard, la fille de Néléia court dans la savane, libre et rieuse. Néléia l'appelle doucement, viens, petite étoile.